Onora hañsá hañsá hoiba, onora adde ar kessú uzur tara ai no fare, masaf tara ai no fare de asé. Iín beggúne Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare Rohingya fonnare fora leká, cíka cíki, fora fori iín goródde óide no né? Toi onora tui yián maze, dilor maze kúci né náki bor bor mikká? Toi dinottú dine fonna ibáre moómikká baribó de yián dilot ták aiyé, náki acá háraiyá mikká ói zagói? Toi onoráttu tóile moómikká aró torokki óibo de, dinottú dine beci óibo de, yián dilor maze Allar uore borosa gorí acá asé de eri. Tóile añára ham yiánot tái fari de eri. Toi murubbi ókkol, eilla muhsinin ókkol, ze tará kitab titab sábai der, tura mura hadiya tadiya der, itarar jinis, onorar akida mozin, onorar biccác mozin, iín beggín Allar dorbar maze kobul ór fán onoráttu iman asé de no né? Macállah, macállah, beci bála hotá, kúci lager. Toi alhamdulillah, murubbi ókkol ze tará onorar gam felai, rokto felai, ze hamani kulani ókkol gorór, andehár maze mela mari, eçé añárar ustad ókkol iínoré dór, yián beci boro hédmot, iín dhoóñr dhoóñr hókumot ókkolottú dá, fora forila hozza gorá foré, aziya onorar muhlesana Allaré razi goríbolla niyot gorí, onoráre ziín kitab titab sábai dór, tiya foicá diya, tura mura hadiya madiya diya tura gorór, iín hozzatta gorí onorálla suwab foóñsir. Ekkán iín de ki, uggúa elóm koumor bútore nuwa accíl, koume elómoré faiyé, elóm ibá loiyóre din duniyar torokki hásil goré, Allaré razi goré. Aró bout kisímor faida ókkol asé, maincóttu elómdar bana yián asan ói giyé goi. Alhamdulillah, Allah taala onoráre jazaye khair douk. Onorá de, onorár oulad forzonto zedún kiyamot forzonto anewala nosolore Allah razi kúci óiye de hamor maze jan, mal, nizor akol, buddí hóros goríbolla Allah toufik douk. Allahumma amin. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك وسلم. اللهم نستغفر الله العظيم الذي هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ونتوب إليه. Ai Allah, ai Allah, añára hodún Rohingya Koumi Fonnar Boardor andar Rohingya fonna forafori gorí gorí aiyédde, ehóno gorídde, muúmikká yó goríbolla bóliyore, hár kúci ferecani, hár halotor maze fonna eri nodibólla bóli tor toufik gore, uore etemad goríyore, ai Allah, erada gorí, yór maze dol óiye de hodún manúic, aró kessú báiyain uzoror duara házir ói no fare, añára beggúnor hañsé, onor hañsé át tullí. Ai Allah, tui añárar duagunore kobul gorí lo, Allah. E fonna ibálla bóli ze tará nize mehénnot gorér, ar ze tará mehénnot goríyore aiccé, kessú duniyaittú furai giyé goi, duniyait asé. Ai Allah, ar hodúne nizor thiañ foicá, héilla buddí biyasana, héilla diyóre, ai Allah, fonna ibá koumor bútore jari sari goijjé. Ai Allah, ítarar ze ze kisíma mehénnot goijjé, ín beggúnore tui kobul gorí lo, Allah. Toi beggúnor nam hono hoó no fore, Allah, tui beggún zanos. Ai Allah, beggúne zeduggún e rasta yiánor maze nize hamaiyé de thiañ foicáttu hóros goijjé, kitab fottor sábai diyé, héndilla ocáhaiye ustad ókkolore zettáran fare ettáran diya tuwa goijjé. Ai Allah, tui ín beggúnore tor torfóttu zedún ajor dibálla tottún gunjaic asé, tor hékmote sá. Ai Allah, hédun ajor ítarare bokcíc gor, Allah. Ítarare de ítarar oulade forzonto zin kiyamot forzonto anewala nosol asé, beggúnore kisímma, ó Allah, toré razi goríbolla bóliyore jan, mal, buddí, biyasana hóros goríbolla toufik de, Allah. hás gorí yá nuwa e lainor maze nuwa bábe modorasá loi córik óiye dé duwá manúic, uggúa Nur Kamal bái ar uggúa Atik bái, Maulana bái Nur Gaffar sáfor fua. Ai Allah, itarálla añára hás bábe dua gorír. Itará yó oinno zedúkun muhsin ókkol asé, inor fúañti córik óiye, muúmikká yó zeto endilla córik tái fare fán, itarár bebosá banijjo, itarár de asé moksúd ókkol cúndor bábe hásil óibolla buli, ai Allah, tui modot gor, toufik de Allah. Allah, honó biyaram ciyaram táile yíanottún cefa de Allah. Duniyai ahérator afot balattú añára beggúnoré basai rakó Allah. E Romzan Córifor maze, Romzan Córif ziyán aiyér, yíanor maze zedún amolor maze tui háir bokor raikkós, ai Allah, hín beggín añáráre adde añárár muhsinin ókkolóre goríbolla toufik de Allah. E zuban ibáre forafori gorédde ustad ókkol, cágirid ókkol zedúkun asé, ítara óite, ítarar maa baf óite, ítarar hás karbar, ítarar forafori, ítarar zehen zakawot, ai Allah, ítarar mehénnot, ín beggínor maze tui razi kúci ódde engori goríbolla buli háir borkot de Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.